بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарсалда цӀалун букӀанаха. Нилъеца гъоб гьабураб дугӀалъе жаваб хех гьабичӀогин абун, цинги хьул къотӀун лъугьунгийилан мун. Дуца цинги гьарараб дугӀалъе Аллагьас жаваб гьабичӀогин абун, мун хӀакитӀан лъугьунгийила, щайгурелъул Аллагьас нилъее дугӀалъе жаваб гьабизе тӀадевусун вугила. Досие бокьараб мехалъ, досие бокьараб къадаралда, досие бокьараб бакӀалда. Нилъее бокьараб, нилъее къварараб мехалъги, къварараб бакӀалъги гуреб. Цинги шурутӀал рукӀунел гьалъул дугӀа къабул гьабизе бугеб, яги жеги мех щун букӀунарел, ялъуни Аллагьу ТагӀалаяс нилъее гъоб ахираталда кьезе цо букӀунел жеги лъикӀаб. Ялъуни кьечӀун тела жаниб нилъее пайда цӀикӀкӀар рукӀунилан абун, гьеб магӀнаялъул цинги вас нилъее бачӀун букӀана цебесеб дарсалда хӀикмат. Нилъеца цо кӀиго хӀикмат гьоркьоб биччан, 10 хӀикмат цӀалулеб буго, цо дагьаб гъоб бугеб жо, дагьаб макъам тӀадегӀан гӀадамазул. Гъоза хурхараб жо букӀиналъ, цо нилъее пайда дагьаб гӀадаб, гьаб цинги нилъее пайда цӀикӀкӀарасан цӀалулеб буго, 10-абилеб хӀикмат ккола. Муаллифас абулеб бугоха, рахӀматуллагьи гӀалайгьи ва нафагӀаналлагьу бигьи ва бигӀулумигьи ва къаддасаллагьу сиррагьу. الأعمال صور قائمة وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها ила. Гьаб кутакалда магӀна гъваридаб, цинги нилъее чара гьечӀогун щиб гӀамалалъулъ къваригӀунеб, нилъерго динго жинда бараб хӀикмат ккола гьаб. Нилъеда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас бицана хӀадисалда, Жабраил малаик вачӀун гъос цӀехана дин щиб жойин абун. Цинги гъос бицана дин бугила иманги, исламги, ихӀсанги. ИхӀсан, иман лъалаха нилъеда Аллагьасдаги, цинги гъол хутӀарал, цинги арканазеги божи, исламги лъалаха нилъеда, цинги киналниги гъол исламалъул рукнаби тӀурай, ихӀсанги кколаха, цинги БетӀергьанас гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат бацӀцӀадго гьаби, ихласалда гьаби. Гьеб цинги кколаха исламалъул цо лъабго тӀамун цо тӀагӀанас жо. Гьел гьаб буго нилъер гьелда хурхараб. الأعمال, гӀамалал. ГӀамалал рукӀуна ракӀалъ гьарулелги, рукӀуна черхалъ гьарулелги. РакӀалъ гьабулел гӀамалазул бищун тӀадегӀанаб гӀамал ккола Аллагьасде божи, иманлъи. Ай, Аллагьасде лъураб иман, гьеб ккола ракӀалъул гӀамал. Гьеб, цинги вац, гӀамал ракӀалъул букӀа, черхалъ гьабулел гӀамалазул бищун хирияб гӀамал бугоха шагьадаталда хадуб как бай. Гьел рукӀа батӀалъи гьечӀо, гьел киналниги бищун тӀадегӀанал хириял нилъеца гьарулел гӀамалал. Гьел ругила صور, гьел ругила цо формаби, قائمة, цо рахъун чӀарал формаби ругила гьел, жанир рухӀ гьечӀел. Масалалъе босун, цинги Адам гӀалайгьиссалам, Аллагьас вижанаха хӀарщаласан, ва гӀезамалъ гъосул къаркъала букӀана гъобалъун, жанир рухӀ гьечӀеб. Гьудудинаб рухӀ хадусан Аллагьас жанир рухӀги пун, чӀаго гьавуна гъов. Гьединаб сурат гьаругила гьелъе царул гӀамалал, рухӀ жанир гьечӀел. Ихласалда гьаричӀунани. وأرواحها, гьел нилъеца гьарулел гӀамалазул рухӀал, وجود سر الإخلاص فيها, гьелъулъ ихласалъулги сирру батиб бугила. Ихлас кколаха гьабулеб гӀамал, цинги БетӀергьан Аллагьасе гӀоло гьаби, цинги мурадал, целал, батӀи-батӀиял къасдал гъорлъ гьечӀогун, гӀицӀго БетӀергьан Аллагь дур, цинги мун вижарав дур Халикъ, цинги дур магӀбуд вукӀинлъан, мун эсул, эс вижарав махлукъ, эсие гӀибадат гьабизе гьелъие вижарав гьесул лагъ вукӀинлъан, цинги гьединаб гӀибадат гьаби кколаха ихлас. سر الإخلاص, гьеб ккола ихласалъулги балъголъи. Гьелъие нахъе бицина гъоб ихласалъул балъголъи щиб букӀунебали. Ихлас букӀунги цебе гьечӀо, ихласалъул сирруги букӀин кколеб буго. ХӀасил, нилъеца гьарулел гӀамалазул къаркъалабазда, чурхдузда рухӀ лъезе кканани, цинги гьелъулъ букӀин ккола гьеб ихласалда Аллагьасе гӀоло гьаби, гъорлъ мурадал, целал гьечӀогун. الأعمال, гӀамалал. ГӀамалал рукӀуна ракӀалъ гьарулелги, рукӀуна черхалъ гьарулелги. РакӀалъ гьабулел гӀамалазул бищун тӀадегӀанаб гӀамал ккола Аллагьасде божи, иманлъи. Ай, Аллагьасде лъураб иман, гьеб ккола ракӀалъул гӀамал. Гьеб, цинги вац, гӀамал ракӀалъул букӀа, черхалъ гьабулел гӀамалазул бищун хирияб гӀамал бугоха шагьадаталда хадуб как бай. Гьел рукӀа батӀалъи гьечӀо, гьел киналниги бищун тӀадегӀанал хириял нилъеца гьарулел гӀамалал. Гьел ругила صور, гьел ругила цо формаби, قائمة, цо рахъун чӀарал формаби ругила гьел, жанир рухӀ гьечӀел. Масалалъе босун, цинги Адам гӀалайгьиссалам, Аллагьас вижанаха хӀарщаласан, ва гӀезамалъ гъосул къаркъала букӀана гъобалъун, жанир рухӀ гьечӀеб. Гьудудинаб рухӀ хадусан Аллагьас жанир рухӀги пун, чӀаго гьавуна гъов. Гьединаб сурат гьаругила гьелъе царул гӀамалал, рухӀ жанир гьечӀел. Ихласалда гьаричӀунани. وأرواحها, гьел нилъеца гьарулел гӀамалазул рухӀал, وجود سر الإخلاص فيها, гьелъулъ ихласалъулги сирру бати бугила. Ихлас кколаха гьабулеб гӀамал, цинги БетӀергьан Аллагьасе гӀоло гьаби, цинги мурадал, целал, батӀи-батӀиял къасдал гъорлъ гьечӀогун, гӀицӀго БетӀергьан Аллагь дур, цинги мун вижарав дур Халикъ, цинги дур магӀбуд вукӀинлъан, мун эсул, эс вижарав махлукъ, эсие гӀибадат гьабизе гьелъие вижарав гьесул лагъ вукӀинлъан, цинги гьедин гӀибадат гьаби кколаха ихлас. Сиррул ихлас, гьев ккола ихласалъулги балъголъи. Гьелъие нахъе бицине гъоб ихласалъул балъголъи щиб букӀунебали. Ихлас букӀунги цебе гьечӀо, ихласалъул сирруги букӀин кколеб буго. ХӀасил, нилъеца гьарулел гӀамалазул къаркъалабазда, чурхдузда рухӀ лъезе кканани, цинги гьелъулъ букӀин ккола гьеб ихласалда Аллагьасе гӀололъун гьаби, гъорлъ мурадал, целал гьечӀогун. الأعمال هنا عبارة عن الحركة الجسمانية أو القلبية. ГӀамал абураб жо ккола гьаниб нилъер черхалъ гьабулеб пиша, как бай гӀадаб, цинги закат кьей гӀадаб, садакъа кьей гӀадаб, кӀал кквей гӀадаб, хӀеж гьаби гӀадаб, гьелдалъун цогиялги. Гьел жалазда абула гӀамалалин абун. Нилъер ракӀалъ гьарулел рукӀун гӀамалал. РакӀалъ гьарулел гӀамалал, масалалъе босун, мун цо Аллагьас кьураб жоялда разилъи. Гьеб сундул гӀамал гьеб? Черхалъул гӀамалищ, ракӀалъул гӀамалищ? Разилъи. РакӀалъул гьечӀищха? Гьединго дур божилъи, мугъчӀвай Аллагьасде букӀин, гьеб сундул гӀамал? Черхалъулищ, ракӀалъулищ? РакӀалъул. Гьелъ черхалъул гӀамалал руго, нилъерсанги цо определённый нилъеда бокьарав чиясдайин абухъ гьарун бажарулел жал. Щай как базе кӀудияб гъин къваранаро, кӀудияб лъайги къваранаро. Какил арканалги лъани, шурутӀалги лъани гӀола. А дол рекӀел гӀамалал гъол руго кӀвар бугел. Щай гьал нилъеца гьарулел черхалъул гӀамалазул пайда букӀунаро, дол ракӀалъ гьарулел гӀамалал цадахъ гьечӀони. Ихлас кколаха ракӀалъул гӀамал. Гьабулел гӀамалал жаниб ихлас, рацӀцӀалъи гьечӀони. Масалалъе, дуца кӀал ккол буго, цо, цинги вас яги как бал буго, цо гӀадамазда мун кутакаб чи ккезе. Гьеб дуца мун кутакаб чи ккезе как байялда жаниб, бихьулеб какал жаниб гӀаламатго буги гьелъие. Гьеб дуца эзие гӀоло букӀиналъе. ГьечӀоха, гьеб буго рекӀелъ бугеб жо. Гьелъ ихлас ракӀ буго, кӀвар бугеб жо, рекӀелъ букӀун жо буго гьеб рацӀцӀалъи. Гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола нилъ. والروح السر المودع في الحيوانات, гьаб гьанчас мисалалъе бачулеб буго, гьалда рухӀ щай абураб. РухӀ щайин абилеб гӀилла, масалалъе босун, нилъее цо кӀалцӀиги кьун, лъагӀалил хьихьараб, цо ункъусго килограмм вахъулеб асе хванани. Об кигӀан кӀудияб, кигӀан кьарияб, кигӀан цинги щолде щвараб букӀаялъул гъолъул пайда гьечӀеб бугищха, щай рухӀ гьечӀо гъол жаниб. Кабур хвараб жоялда жаниб. Гьединго нилъер гӀамалал кигӀан берцинал, кигӀан цинги камилал загьиралда ругониги, загьираб шаригӀаталъ нилъер тӀаса тӀалаб нахъе босаниги, гъолъул дуе рухӀ гьечӀеб хӀайваналъулъанги пайда букӀунарила. وهو هنا عبارة عما يقع به الكمال المعتبر في الأعمال. ГӀамалазулъ хал гьабулеб камиллъи буго гьеб. Ай, камиллъизе кканани Къуръан рухӀ букӀине. والإخلاص إفراد القلب لعبادة رب. Ихлас абулеб жо кколаха, дуца дурго ракӀ гӀицӀаб Аллагьасде гьабулеб гӀибадаталъулъ, цоги мурад гьечӀун гьесие гӀицӀ гьаби. Ай, дуца гьабулеб гӀибадат гьесие гӀоло гьаби. Дуда мунго вихьун Аллагьас вижарав, тӀагӀат-гӀибадаталъе гьелъие вижарав, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, ин Аллагьу ТагӀалас Къуръаналда, صدق الله العظيم. Дица ила цинги жундулги гӀадамалги рижун гьечӀила жиндие гӀибадаталъе, тӀагӀаталъе гурони. Гьелъие рижарал ругин гьелъ. Гьелъ нилъеца гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъ жаниб цогидал мурадал, цогидал гъаразал, цогидал макъасидал ругонани, гьеб жо ккола рухӀ гьечӀеб черхалда жо. وسره لبه. Гьанже сирру абураб мехалъ, ихласалъулги сирру, гьеб ккола гъолъул ракӀ. وهو الصدق буго ритӀухълъи, المعبر عنه بالتبري عن الحول والقوة. Нилъее нахъ бачӀине гъоб. Масалалъе босун, дуца как балеб буго, тӀагӀат гьабулеб буго Аллагьасе гӀоло, щибниги мурад-къасд гьечӀогун. Дуца балеб буго, гурищха? Ай, дуца балеб как, дуда бихьулеб буго дуца балеблъун. Аллагьасе гӀоло балеб буго дуца, жибго дур пишалъун бихьулеб буго. Цогиял рукӀуна, гьеб какицин дир гьунаралъ балеб жо гуро гьеб, гьебгицин Аллагьас дие кьураб нигӀмат бугин абун бихьулел чагӀиги рукӀуна. Гьеб буго гьалур кьуго гьатӀалъ, гьеб буго луббу, ракӀ гьалъул. Ай, жиндирго хӀавлу-къуват, жинда бажарулеб, жиндир гьунар бугеб жо гьечӀогун, кинабниги Аллагьасдалъун бихьулеб макъамалда щварищ батӀияб букӀинаха. ХӀасил, إذ الإخلاص, гьанже ихлас абураб мехалъ, نفي الرياء ккола, рияги الشرك الخفي. Балъгояб ширкги рияги гьечӀолъи. Ай, дуца гьабулеб тӀагӀаталъ жаниб гӀадамазда рихьдай, гьезда берцин вихьизейин гьабичӀогун, цинги Аллагьасде тӀагӀатлъун гьаби ккола ихлас, وسره نفي العجب. Гьанже, масала, цо чи вукӀин бегьула, жинца как-кӀал гьабулеб дин кинабниги Аллагьасе гӀоло гьабулев, мурад-гъараз гьечӀогун. ГӀалийин гуро, ГӀумарийин гуро, цин гуро, гӀицӀ Аллагьасе гӀоло буго. Амма гьелда жаниб гьесул вукӀин бегьула живго лъикӀалъун вихьи, бихьулищха дир кутак, дица какги балеб буго, кӀалги кколеб буго, хӀарамаги гьабулеб гьечӀин абун, живго цо лъикӀалъун вихьи букӀин бегьула чиясда жаниб. Гурищха? Гьавулеб тӀагӀат Аллагьасе гӀоло буго, ихлас буго, гьечӀищха? Ихлас Аллагьасе гӀоло сабаб бугелъул, амма гьелда жаниб жуго вихьи, гьеб жо ккола гӀужбу. Гьеб жо ккола гьелъулъ сирру гьечӀолъи. Ай, ихласалъулги сирру ккола, гӀадамазе гӀоло, рихьде гӀоло, гьелъиялъулги гьабиларо, жицаго гьабураб жоялдаса вохун чӀухӀунги вукӀинаро. Гьеб буго. Ай, ва муляхӀазату нафс, живго хал гьави. Жинцаго гьабулеб жоялда жаниб жиндирго нилъеца гьеб бицун букӀан цо дов цинги 500 соналъ Аллагьас гӀибадат гьабурав чиясул къиса бицун букӀан нилъеца. Цинги Аллагьас гъосда къиямасеб къоялъ спрос гьабулеб мехалъ, жиндир рахӀматаллъун алжаналъув айин абураб мехалъ гъос абун буго, гурила, дирго гӀамалалъун инилан абун. Гьеб мисалалдаха. Къулту, гьанже гьас абулеб буго: «Ал-аъмалу куллугьа ашбахӀун ва ажсадун». Киналниги нилъеца гьарулел гӀамалал ругила формаби, чурхдул гӀажал. «Ва арвахӀугьа», гьеб черхалъул рухӀ, «вужудул ихласи фигьа», гьелда жаниб рацӀцӀалъи букӀин буго. Гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат Аллагьасе гӀоло букӀин, цинги дурго целал, мурадал, гъаразал гьечӀогун. «Факама ла къияма лил ашбахӀи илла бил арвахӀи», рухӀал гьечӀони чурхдул рукӀунаро гӀадин. Цинги ва илла рухӀал гьечӀони, канат майтатан сакъитӀатан, кигӀан цинги къаркъала кӀудияв, цинги спортсмен вугониги гъов чи, кутакалда цинги здоровый чи вугониги, гъосул къаркъала камилаб, щола-щвараб бугониги, рухӀ гьечӀони пайда щиб гъосул? Казалика ла къияма лил аъмали албаданияти вал къалбияти илла би вужудил ихласи фигьа. Дур черхалъ гьарулел рукӀа, ракӀалъ гьарулел рукӀа гӀамалазулъгицин ихлас гьечӀонани, гьелъиеги букӀунаро вужуд, гьелъиеги букӀунаро чӀей, илла бил ихласи фигьа, ихлас гьечӀони. Ай, гьелъ чӀей букӀунаро абулеб жоялъул мурадха, дуе гьелъул пайда букӀунарин абулеб жо. Ай, дуца гьабулеб гӀамал Аллагьасе гӀоло гьабичӀонани, дуе гьелъул пайда букӀунаро. Къиямасеб къоялъ дуе гьале нахъе бачӀине гъаб, цинги цо фуланас Къуръан цӀалулеб мехалъ, цинги гъоб, гъосда гъоб радакьа вахъун Къуръан цӀалулеб мехалъ, гъосда мадугьаласул иш-гъиш рагӀун, цинги цо гъосда жуго Къуръан цӀалулев лъазе гьаракь бархун цӀалун буго цо аят. Гъосда гьаракь бархун цӀалун буго, гъосда жуго Къуръан цӀалулев рагӀизе букӀине. Къиямасеб къоялъ цинги досие цинги гъоб Аллагьас гъоб цӀалараб Къуръаналъул кири кьун буго гъоб аяталъ хутӀизегӀан. Я БетӀергьан, гьаб аят киб барабин абураб мехалъ гъос абун буго, гъосда аскӀов айин басе, гъоб мадугьаласда аскӀов айин басе, гъосул кири басе. Дус гъосда рагӀи цӀалидал, жиндие гъоб цо гӀологъорлъ бугеб жо, жиндие хӀажалъуларин, жинда жинца гьеб къабул гьабичӀин дурин абулеб Аллагьас гъосде. Гьелъха цинги нилъер гӀамалалдасан нилъее пайда букӀин кканани, нилъеца гьабураб тӀагӀат, гӀибадат, аврадал, зикраби, мурад, гьеб жоялъул нилъее пайда мурад букӀин ккани, пайда букӀин ккани, хайир букӀин ккани, гьел жо ккола гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабулеб ихласалда гьабуралъун. Ва илла гьеб ихлас гьечӀони, дуца мурадазе гӀоло, гъаразазе гӀоло гьабулеб бугони, канат гьеб букӀуна суран къаиматан ва ашбахӀан, цинги ва хавиятан ла гӀибрата бигьа. Гьел рукӀуна цо чурхдул, амма жедер щибниги пайда гьечӀел. Къала Аллагьу тагӀала: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма умиру илла лиягӀбудуллагьа мухлисина лагьуддина хӀунафаа ва юкъимус салата ва юътуз заката. Ва залика динул къайима». Садакъаллагьул гӀазим. Нилъеде Аллагьас гьанчаб кафирзабазул хӀакъалъулъ абураб жо бугониги ха, нилъееги гьеб жо букӀуна. Аллагьас амру гьабун буго нилъеде, жинди гӀибадат-тӀагӀат гьабейин абун, мухлисина лагьуддина. Гьабулеб дин бацӀцӀадго, гӀибадат гьабулебщинаб букӀун бацӀцӀадаб, жинди гӀолойин абун, цо гъорлъа мурадал, гъаразал гьечӀогун. ХӀунафаа, цинги цогидал диналги тун, гӀицӀаб исламияб диналда чӀун. Ва къала Аллагьу тагӀала: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. ФагӀбудиллагьа мухлисан лагьуддин». Гьабги гьебго магӀналъул аят буго, дуца Аллагьасе гӀоло, дуца Аллагьасе гӀибадат гьабе, гьесие гӀоло, гъорлъ мурад-гъараз гьечӀогун бацӀцӀадаб къасдалда гьабе, нияталда гьабе. Нилъеца гьелцинги каки букӀа, каки чурелъ букӀа, нилъер мазгьабалда, цогидал тӀагӀатазеги нияталда бараб букӀуна гьеб. Ният гьабизе тӀадаб букӀуна гъоб жаниб. Ният гьабичӀони рикӀкӀунаро нилъер мазгьабалда. Че, ният, ихлас кколаха дуца Аллагьасе гӀоло гьаби. Дуца ният Аллагьасе гӀоло гьабичӀонани, ихлас букӀинищха? Гьелъ нилъеда абула, нужеца гьабулеб тӀагӀаталъ ният гьабейила. Масалалъе босун, гьеб кутакалда нилъее Аллагьасул рахӀмат буго гьеб ният. Масалалъе босун, инсан къасе кьижулев вуго. Черхалъе чара гьечӀеб, цин нилъер тӀабигӀаталъ тӀалаб гьабулеб жо ишха кьижи. Гьанже гьев чияс ният гьабуни, дун кьижулев вуго, радакье вахъун Аллагьасе тӀагӀаталъе къуват щвезейин абун, гьев чиясе гьелъухъ кири щола, кьижиялъухъ. Гъов чи кванани, дица ният гьабулеб буго, гьаб кваналъун щвараб къуват Аллагьасе тӀагӀаталъе, гӀадамазе кумекалъе, исламалъе хӀажат бакӀалъе вахъине ният гьабун кванани, гьев чиясе гьеб кванараб кваналъухъ кири буго. Жив хъизаналда аскӀов веганани, хъизаналда аскӀов веганани гьев чи, гьелъулги гьес, цин живгоги гъойги, хӀарамаб жоялда балагьиялдаса цӀунизе, цинги рекӀелъе къваригӀел пикри ккеялдаса цӀунизе, гъодин нияталда гьеб хъизаналда аскӀов вегани, гьелъухъ гьесие кири буго. Садакъа кьурада. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул рахъалъан бицун: «Ана агъна шуракаи гӀани ширки». Дун бищунго гӀахьалчиясде хӀажатав гьечӀила. Ай, дун Бищунго гӀахьалчи къваранав ругел дун, щай дун вуго Аллагь вуго, БетӀергьан Аллагь вуго жив цогояв, жиндие шарик гӀахьалчи гьечӀев. Эл, масала, нилъеегиси бокьуларо гӀахьалчи вукӀине. Цоги нилъер жо нилъер букӀун, нилъер букӀин бокьула, нилъер боцӀи-мал гьоркьов цоги чи вукӀин нилъер бокьуларо. Цоги нилъер гьабул, нилъер хасаб букӀин бокьула. Аллагьас абулеб буго, дие жеги бокьулел цӀикӀкӀун, жиндие гьабулел тӀагӀатал жаниб гӀахьалчи гьечӀун вукӀине. «من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه». Цо чияс гьабунани гӀамал, цоги цадахъ, цоги чиги гӀахьал гьавун, ай гьелъ магӀнаха, гьабулел гӀамалал жаниб, ГӀалиде вихьизе, ГӀумариде берцин вихьизин гьабунани гъос, дица гьев чиги, гьес гьабураб гӀамал гьесухъ бас витӀулев гъо къиямас къоялъ, кири гъосие, гъосда абулев гъосухъ къиямасинавун. Дуца дие гьабураб жо гурин, досие гьабураб жо бугин, гьаб кӀвар бугеб жо буго гьаб. Гьелцин нилъеца ният гьабизе ккола, масалалъе босун, нилъеца гьабулеб щибаб жо Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугин абун. ХӀатта нилъелъ рекӀелъ реханигицин доб риялъул ният, риялъул къасд, нилъеца гъодасаги тавбаги гьабун, сразу абизе ккола, валлагь, дица гьаб жо мекъса ккана дир, дица ният гьабулеб Аллагьасе гӀоло гьабизин абун. وقال صلى الله عليه وسلم: «أخوف ما أخاف على أمتي الشرك الخفي». Дун бищунго хӀинкъулеб жо бугила жиндир умматалъе. Ай, дир умматалъе хӀинкъи цӀикӀкӀараб жо бугила الشرك الخفي, балъгояб ширк. Ширк кколаха, кӀиго батӀияб букӀуна ширк. Гьеб буго ширк буго гӀахьаллъи, Аллагьасухъун жо гӀахьал гьаби, кӀиго батӀияб букӀуна. Жалиюнин абула, дол кафурзабаз гӀадинан цебе хъанчи ккелъун хъанчи гӀибадат гьабиялде абула, Аллагьгун цадахъ цоги жо гӀахьал гьаби, хъанчи ялгъалъи гьаби. Аллагьасе рецц, нилъ гьеб агьлу гуроха, нилъ руго Аллагь цо гьавулел чагӀи. Амма нилъерлъгицин ширк букӀин абулев аварагас. Кин? Гьабулеб тӀагӀат Аллагьасе гӀоло гуреб, гъорлъе жо жубазабун, къасдал, мурадал, целал. Гьанже нилъее нахъе бицинаб къасдал, мурадал, целал абураб жо, цохӀого цо къокъ гьабун, масала, босун, цо лъикӀ чиясда лъикӀ вихьизе, гъоз веццизин гуронигицин, хӀатта агьлугьазда аскӀоб алжан щвеялъе гӀолойин, жужахӀалъа цӀунизе гӀолойин тӀагӀат гьабунигицин, гьелдеги абула гъоз гъорлъ гӀахьаллъи бугеб, цинги тӀагӀатин абун. Аллагьасе гӀоло гуреб, долъие гӀоло бугеб. Гьелъие мисалаз бачуна, масалалъе босун, цо хӀалтӀулев хӀалтӀухъанасе мухь кьечӀони гъос хӀалтӀи гьабуларо гӀадинан. Нилъеца гъосие кьолеб мухьалъухъ хӀалтӀула гъов чи хӀалтӀухъан. Къадахъан вукӀа гъов, цинги цогияв вукӀа, мухьалъухъ хӀалтӀулев чи вуго гъов. Нилъеца тӀагӀат-гӀибадат гьабуни Аллагьасе дос алжан кьезейин абун, гьеб релълъун бугила дов мухьдахъ хӀалтӀулев хӀалтӀухъанасда. Гьанже гьелъул магӀна кколароха, нилъеца нилъее Аллагьас къотӀи гьабураб жоялда хьул лъезе бегьула нилъеца, гьелъул магӀна гуро гьеб бугеб. Нилъеца гӀибадатги гьабила, Аллагьас гьабураб къотӀиялда мугъчӀвайги гьабун, гъодаги божун, алжаналдаги нилъер хьул букӀина, гурищха, гьеб батӀияб жо буго, гьеб мекъса бичӀчӀизе бегьуларо. Гьелъул мурад буго, дуца Аллагьасе гӀоло гуреб, алжаналъе гӀолойин гьабизе бегьуларо жо. Алжаналъе гӀолойин гьабунани, гъоб Аллагьасе гӀоло букӀунаро. Дуца гьабизе ккола Аллагьасе гӀоло, амма Аллагьас дуе къотӀи гьабун буго, дие гӀоло бацӀцӀадаб тӀагӀат-гӀибадат гьабунани, дица дуе алжан кьелейин абун. БетӀергьанас къотӀиялда мугъчӀвайги гьабун, гъосдеги божун, гьабила тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе гӀоло, гъос кьураб алжаналда хьулги букӀинаха. اتقوا هذا الشرك الخفي فإنه يدب دبيب النمل. Цоги ай хӀадис буго гьаб, цо риваяталъул, нилъеца цебеги бицун букӀана гъоб, гъоб ширк, балъгояб ширк нилъелъ бугеб. Балъгояб букӀунила, бецӀаб сардилъ, бецӀаб гамачӀал тӀасан хъущунеб бецӀаб доб цӀунцӀралъул гьалдасагицин балъго букӀунила. БецӀаб сардилъ, бецӀаб ганчӀидасан бецӀаб чӀегӀераб цӀунцӀра инаб бугони, кинха бихьила гъоб, шур-шур инаб бугеб гьитӀинаб цӀунцӀра. Гьелдасаги балъго букӀунила нилъер гӀамалал жаниб ширк лъачӀогун. Ай, гьанже ИхӀя цӀалараб мехалъ лъала гъолъул рукӀунел тонкостал гьеб ширкалъул, гьанна халалураб мехалъ Аллагьасул рахӀмат цӀобалда мугъчӀвайги гьабун тӀаса лъугьайин гьарани гурони, гьелдаса рорчӀизе цӀакъ захӀмат жо буго гьеб ширкха. Гьелъ нилъеда гьанже гьас ахиралдаги абила, устарасухъ вукӀинегӀан гьелъие пайда бугеб жо гьечӀин абулеб буго гьас. Ва лъеда гьав вагьабияздаги гьезда релълъарал чагӀацаги цо гъощи абулеб, цо данде гъорахъунел, цинги кутакаб гъозие бачизе кӀолареб рагӀи буго, устар гьечӀев чияс устар шайтӀан вугин абураб жоха. Гъозоб цин кутакалда цо мекъсаги цӀан, цо кӀудияб бакӀалъ бачуна гъозобха. Гъолъул магӀна бугоха, дуца кигӀан гӀибадат гьабунаги, кигӀан мун цинги тӀагӀатал тӀадчӀей гьабунаги, цо дуда гъоб, дуца кутакаб жо гьабугин ракӀалда кканани, шайтӀанлъи ракӀалде ккезабун дуда гъоб. ГӀадада хвана гури. Цинги гъолъулъ дуе цинги цо дурил мурадал целал жварезарунани гьоркьоре. ГӀадада хвана гури гъоб, гьеб магӀна буго гъолъул. Ай, шайтӀаналъ инсан вачине бегьула тӀагӀат гьабилеб мехалъ, батӀи-батӀиял мурадазе, целазе, гъосул шайтӀан гъоб ккеларищха? ШайтӀан ккеларищ гъосул устар? Гьеб магӀна буго гъоб, цинги цо дагь гъозие цо хӀехьезе захӀмалъулеб рагӀи букӀаниги хӀакъ рагӀи буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги абулеб буго, дицайила, жинцайила цӀеханила, аварагасда цӀеханила, ихлас щиб жойин кколеб цӀеханила аварагасда асхӀабзабаца. Гъос абунила, чӀайин дица Жабраиласда цӀехелин. ЦӀеханила гъос гъосде. Жабраиласги абунила, чӀайин дица Аллагьасда цӀехелин. ЦӀеханила Аллагьасде, Аллагьас абунила, هو سر من أسراري, гьеб бугила кутакаб балъголъи дир. أودعه قلب من أحببت من عبادي, дие вокьарав лагъасул рекӀелъ дица лъолеб. لا يطلع عليه ملك فيكتبه ولا شيطان فيفسده. Я малаикасда бихьулареб гъос хъвазе букӀине, я шайтӀанда бихьулареб гъолъ фасад гьабизе букӀине, балъголъи бугилаб Аллагьас вокьарав лагъасда кьолеб. Щай ихлас ккеларищха, кинабниги жоялъулъ мурад гьечӀолъи, гьелъ ихлас бугеб. قال بعضهم هو مقام الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. Масалалъе босун, тӀаде валагьун Аллагь дуда вихьулев вугонани, дуца гъосие гурони лъихъ гӀибадат гьабилеб, гьедин гӀибадат гьаби кколила ихсан, гьеб кколила ихлас. Гьанчи والإخلاص على ثلاث درجات. Нилъед бичӀчӀанха, гьабулеб тӀагӀат нилъеца, гьабулеб гӀибадат, тӀагӀат ихласалда гьабичӀонани, Аллагьасе гӀоло гьабичӀонани, мурад гъорлъ ругонани, гьел рукӀунелъи сундул мисалда? РухӀ гьечӀеб черхалда ралъун гурищ? Я. ХӀасил кколаха, гьабулеб тӀагӀат гьалжаниб Аллагьасе гӀололъун гьечӀони, ният бацӀцӀадаб гьечӀони, дур гьабулеб гӀамал, ле бусурманчи, кигӀан камилаб, кигӀан берцинаб бугониги бихьизе, гьелъулъ дуе пайда гьечӀо, рухӀ гьечӀеб черхалъ пайда гьечӀегӀанги. Гьелъ дуе бокьун батани, дур тӀагӀат-гӀибадаталдасан пайда щвезе дуе, дуца гьеб Аллагьасе гӀололъун бацӀцӀад нияталда. Цо гьеб. Гьанчи бацӀцӀалъи абураб жо, лъабго тӀекӀун абулеб буго гьас. Щивав чиясул даража бихьун. Масалалъе босун, нилъер чемпионал рукӀуна, цо вукӀуна ранчи, гьале нилъеца росулъ гьабулаго лучный, тир гьабулаго лучный, щучӀурав, соревнование, турнир. Лучный турнир буго росулъ гьабулеб. Гьанив цояв бергьун росулъ бергьарав цояв вукӀуна. Цогияв МахӀачхъал бергьарав вукӀуна, цогияв Россиял бергьарав вукӀуна. Гурищха, лъабавго чемпион вуго, амма чемпионасул даража батӀи-батӀияб буго. Гьелдаго релълъун ихласги букӀуна лъабго батӀияб чиясул иманги гъосул, якъинги гъосул, макъам-даражаги бихьун лъабго батӀияб букӀун даража. Цо чиясда ихласлъун бугеб жо, цогияс гьеб букӀин бегьула риялъун, цогияс ширклъун букӀин бегьула гъоб, чи вихьун. Масалалъе босун, дов олимпиадалда бергьарав чи, цинги нилъер росулъ вачӀун гьанив росулъ бергьунин, гъосие гъолалъун жо щолеби? Гъосие гъов вуго олимпиада бергьарав чи, гьаб нилъер дакъ макъам буго гъосие гьадинго жо, образно бичӀчӀизе кканеха. Гъосул батӀияб букӀун тренировка, гьанивгос батӀияб букӀун тренировка. والإخلاص على ثلاث درجات, лъабго даражалда букӀун ихлас. درجة العوام, цо нилъадал гӀаммачазул даража, цо, والخواص, цо тӀадегӀанаб макъамалда рахаразул кӀиго, وخواص الخواص, жеги тӀадегӀан рахарал хасачазулги хасазул лъабабилеб. Гьалде абула, хадуб бицинин, فإخلاص العوام هو إخراج الخلق من معاملة الحق. Гьанже гьеб кколаха жиндица Аллагьас гьавулеб тӀагӀаталда гьоркьосан гӀадамал рахъизе, къватӀире, нахъе рахъинаре. Ай, жинца Аллагьас гьавулеб тӀагӀатал жанир гьоркьор гӀадамал рукӀинаро. ГӀали вихьуларо, ГӀумар вихьуларо, гьев вихьуларо, Аллагьги живги. Дица гьавулеб БетӀергьанас гьавулеб тӀагӀат буго, тӀокӀав гьев ГӀали, ГӀумар гьечӀо гьоркьо. Гьеб жо ккола нилъеда гӀадамазул, нилъехъ бажарани ихлас. مع طلب الحظوظ الدنيوية والأخروية, амма эс жиндирго гӀибадаталсан дуниялалъул рукӀа, ахираталъул рукӀа мурадал тӀалаб гьарила. Мисалалъе босун, كحفظ البدن والمال, нилъеца закаталъ бицунеб мехалъ кидаго абула, закат бугила боцӀи цӀунизе, боцӀиялда баракат лъезе бахъулеб жо гурищха? Нилъеца гъоб закат бахъулеб мехалъ боцӀиги цӀунизе, боцӀиялда баракат лъезейин бахъанани, гурищха? Аллагьас гьеб бахъулеб бугоха, жибго боцӀиялда баракат лъезейин абун. Нилъеца гъоб бихьулин, нилъерго мурад, дуниялалъул мурад хал гьабулеб бугин цадахъ. Гьеб буго нилъер ихласлъун, нилъер ихласлъун бугун гьеб. Гьедин бугун гьеб, щай Аллагьас нилъер бихьизабураб жо бугилан гьеб. وسعة الرزق, ризкъи гӀатӀилъизейин абун, масала, садакъа кьола нилъеца, садакъалъ балагь чӀвалин абула, балагь чӀвалин кьола садакъа. Гьеле цель буго гъорлъ. Амма гьеб цель цинги инсан гуроха, инсан гьоркьохъ вахъун вуго. Инсан гьоркьо гьечӀогун гьабулеб буго Аллагьасе, амма гьедин жиндиего цо хасал пайда бищвезеги ният гун цадахъ. والقصور, дура алжаналъур цинги кӀалаби щвезе, والحور, хӀурулгӀинзаби щвезе дура алжаналъур гьединан. وإخلاص الخواص, хасачазул ихлас кколаха, طلب الحظوظ الأخروية دون الدنيوية. Гьазул ихлас букӀина, гьаб дуниялалъул жо букӀинаро гъозул мурад, ахираталъул жо букӀина. Алжан щвей, цин жо хӀалцӀунеха. وإخلاص خواص الخواص, хасачазулги хасазул ихлас, إخراج الحظوظ بالكلية, тӀубанго щибниги мурадго букӀинаро. Гъоз алжана щвеялъулаги гьабиларо гъоб, жо хӀалцӀуниялъулаги гьабиларо гъоз гъоб тӀагӀат, гъоз гьабила гӀицӀго Аллагь разилъиялъуло. فعبادتهم تحقيق العبودية والقيام بوظائف الربوبية. Гъоз гьабила жив гьелъие тарав чи, гьелъие вижарав чи вукӀин хал гьабун. Ай, дир гьеб, масалалъе босун, цо чияс жинда тӀадаб жо гьабунани, нилъеца гъосде баркалайин абуларо, абулищха, гъос тӀадаб жо гьабунгилъил. Яги гъос гьабизе бегьуларо жо гьабичӀун чӀалани гъов, о, дуца кутакаб жо гьабунгин абуларо нилъеца гъосде. Масалалъе босун, цо чияс, инсанас, масала, бокьарав бусурман чияс цӀо гьабичӀунани, гъосде дуе баркала бугин, кутакаб жо гьабун дуцин абуларо нилъеца. Щай гъос гьабизе гъодин вукӀин ккола бусурман чи, гъосул хӀалтӀи буго бикъун бутӀи. ШаргӀалъ тӀад гьаси хӀарам буго бикъизе. Гьединго, цинги как банани, вахӀ, мун кутакаб чи вугин абуларо нилъеца гъосде как банин абиялъ. Щай гъосул руго важибатал. Гъоз гъо рукӀуна гьал гьедин хӀал букӀуна гъозул. Ай, гъоз абула, я вас, дица гьабул гӀибадат, Дица гьабулеб халабахъал чи гуро дун, дун Аллагьас гьелъие вижарав чи вугелъул, дица гьелъ гьабулеб буго гьаб. ХӀарамаб жо теги дица кутакаб жо гьечӀо гьабула, гьелъие бетӀерас гьукъараб жо буго дица тунха. ХӀасил гьал чагӀи рукӀуна, жодоца гьабулеб тӀагӀатги, гьабизе тӀадаб жо, тӀубараб шаригӀат, тӀадаб жо гьабурал, щибниги гьелдалъун жидее Аллагьасул рахъалъан баркала кири кьезе кколин абураб жо гьезда ракӀалдасан кколаро. ХӀарам жо теялъухъги гьазда, цинги валлагь дица кутакаб жо гьабуна, дун цинги гьелъухъ баркала кириялъул мустахӀикъ вугин ракӀалдасан кколаро. Нилъеда кколаха, гьазул гьедин букӀун макъам. Нилъеда ккана, нилъерги букӀунаребин абун, гьеб жо кколаха нилъго нилъецаго кки. Ну, нилъее гьеб букӀине, нилъеда щунги гьечӀо. Нилъее гьанже къваригӀун буго бищун иргалда, гьабулеб тӀагӀат Аллагьасе гӀоло гьабизе, гьасе гьесие гӀоло гьечӀогун, нагагьлъун нилъер рекӀелъе хиял рачӀани, дол чиясда цинги цо бихьулеб тӀагӀат, мужалъул риялъул хиял рачӀани, тавбуги гьабизе гъоз. Гьеб буго къваригӀараб жо. Ихласалда гьабила, рия рекӀелъе бачӀани тавбуги гьабила. Гьеб буго нилъер макъам. Нилъеца бицун буго тӀадегӀанаб макъамазул чагӀазул, гьезие, гьез гьабулеб тӀагӀат букӀа, толеб цинги квешлъи букӀа, гьезда гьеб жолъун бихьуларо. Ай, жеца кутакаб жо гьабурин кколаро гьезда. Ихлас гьезул букӀун гӀубудият, бацӀцӀадаб гӀубудият. Ай, гьев гьезул вуго, гьелъие рижарал чагӀи руго, гьелъ. Дицайила гьаб алжаналдасан дир мурад гьечӀила гъура ругел хӀурулгӀинзаби рукӀа, гъура ругел кӀалаби рукӀа. Дида, дие алжаналдасан бокьараб жо бугила, гъове дун араб мехалъ, дида Аллагь вихьулев вукӀин. Гьеб бугила дие алжаналдасан къваригӀараб жо, БетӀергьан вихьулев вукӀин. Алжаналъ гурони вихьуларелъул гъов. Ай, дица алжаналдасан, дие алжан бокьаниги, дица алжан тӀалаб гьабунигиха, дие гьеб гьенир ругел, я хӀурулгӀинзаби, я кӀалаби, я ахал хурзал гурелаха мурад бугеб. Мурад бугила, дун дове араб мехалъ, дида гъов БетӀергьан вихьулев вукӀин. Гьеб буго гъозул мурад, БетӀергьан вихьи. Цогияс абулеб буго, жужахӀалъугицин, ай, алжаналъугицин жужахӀ букӀин мелила, БетӀергьан вихьичӀони гъов чиясе. Масалалъ босун, цо чи вуго гӀураб мехалъ цо чӀужугӀаданда рокьи ккун, гӀашикълъун, гъов вихьиялъул, гъолда хадуб холев вуго. Гьанже гьай йихьичӀун инавго дуниялас нахъе. Гъодин жо букӀун гъо дуниялалъул рокъоб, цинги Аллагьасухъ рокьи ккун, дов вихьиялъул гӀашикълъун вуго чияса, алжаналъуге вачун гъосде абуни, гьалейила гьай хӀурулгӀинзабин абуни. Гъос абуларищ, дие гьай хӀурулгӀин щай къваригӀарай? Дие дуниялалъ чӀван рукӀана, дие БетӀергьан вихьизе бокьун бугин абуларищ гъос? Гьеб макъам батӀияб. Цоги чияс абулеб буго, وقال بعض المشايخ абулеб буго, صحح عملك بالإخلاص, дуца дурго гӀамал лъикӀ гьабил ихласалдалъун. Ихласалдалъун лъикӀ гьабил, гьелъ магӀна кколаха дур гӀамал сахӀихӀаб бегьулелъун букӀин кканани. Масалалъе босун, нилъер лъалаха шаргӀалда, нилъеда абун буго, как байила, какиги чурун, къиблалдехун вуссун, бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, бацӀцӀадаб черхалдалъун, гӀавратги бахчун, гурищ? Аркан тӀур как бая. Бана дуца как, тӀубан дур иш. ШаргӀалда дуда абула дур как тӀубанайин абун. Амма гъоб дур как хӀузуралда гьечӀони, дуца гъоб как Аллагьасе гӀоло бан гьечӀони, дуца как баял жаниб цинги цо хасал целал мурадал дур ратани, дур гьеб сахӀихӀлъуларо, гъолъул магӀна хал гьабун. Че, как бай щиб жо кколеб? Как бай ккол Аллагьасе гьабулеб лагълъи. Дуца Аллагьасе лагълъи гьабиял жаниб, батӀияб мурадал ратанахъа гъоб гъосие лагълъи букӀинищ? Гьелъас абулеб буго, дуца дурго гӀамалал бегьулеллъун лъугьине гьарила ихласалдалъун. وصحح إخلاصك بالتبري من الحول والقوة. Гьединго дуца ихласгицин бегьулеллъун гьабила, дурго хӀавлу-къуват бихьичӀогун. Ай, Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугониги, дуца гьабулеллъун гуребха, Аллагьас дуе кьураб нигӀмат, Аллагьас дуе кьураб гьунар, Аллагьас дулъ бижараб гьединаб бажари лъун бихьайила дуда гьеб дурго лъун бихьичӀогун. КӀиго батӀияб жо ишха. Цо чияс гъоб бихьулеб буго жиндирго жолъун. Масалалъе, дица гьабулаго гӀибадат-тӀагӀат Аллагьасе гӀоло, живго дица гьабулеб бихьулеб буго дида гъоб. Дунго вихьулев вуго. Цогиял руго, дунги вихьуларо гъосда, живго вихьуларо гъосда, гъосда бихьула БетӀергьан. Гьес вижарав дун вуго, гьес вижараб дир гӀамал буго, гьес дие кьураб къуват буго, гьес кьураб дие сахлъи буго, гьес кьураб гӀумру буго, гьес гьелдалъун дие кириги гьабизе кколаро гьес. Цинги гьес дие гьелдалъун алжанги кьезе кколаро, рахӀматалъун, цӀобалъун кьуни гурониха. Гьеб магӀна буго гьезул. وقال بعض العارفين: لا يتحقق الإخلاص حتى يسقط من عين الناس, гьаб макъам буго кӀудияб, ويسقط الناس من عينه. Гьаз абулеб буго, унгоги хӀакъикъияб ихлас щоларел чиясе жив гӀадамазул бадиса вортун гурони. Гьалъ магӀна буго, гӀадамазул бердулъ чӀарав чи, гъозда вихьулев чи, гъоз кӀодо гьавулев чи, гъоз адаб-хӀурмат гьабулев чиясе гӀемерал проблемаби рукӀун ихлас гьабизе. Ще, гъоз байбихьула, гъос байбихьула, гъозие гӀоло хӀалтӀизе жо гъов. Масалалъе босун, гьале дун вуго дибир, гурищха, гьанчи гьас вачӀун дун, цинги дир машиналъун цояс рагьана, хьитал цогияс релъуна гур дида, мисалалъе босун. Гьа, гьанчи дица хӀаракат бахъула дун гьазда бадив кидаго лъикӀалъун вихьизавизе. Азда дир квешлъи лъанани, дир мунагьал лъанани, дир такъсир лъанани, дир кӀаршанлъи лъанани, ас дир хьитал кьели, гьас нуцӀа рагьили, хвана, байбихьула дица цинги, уже азда лъикӀалъун вихьизавизе хӀалтӀизе. Аллагьасе гӀоло гуреб, азие гӀоло. Гьеб жо ккола гьаб. Общий куцалда гӀадамаздаса цо адаб гьавулев, гъоз кӀодо гьавулев чиясе ихлас щвезе захӀмалъулила. Ще, гъов хӀалтӀулила, кидаго гъозда лъикӀалъун вихьулев вукӀине. БичӀчӀани? Гьаб жо мурад. Гьанчи дуе ихлас щвезе кканани, мун вукӀин кколила гӀадамаздаги вихьуларевлъун, дуда гӀадамалги рихьуларевлъун. Дуда гӀадамал рихьуларев абулеб мурад щиб? Дуца гьабулеб тӀагӀатал жаниб дуца гъозул милацин гьабиларо. Гъозие гӀоло гьабиларо, Аллагьасе гӀоло гьабулеб. Цо гьеб, кӀиабилеб, гъозехун мучӀвай, гъозасан цо жоялде хьул лъей, гъозул разилъи тӀалаб гьаби, гъозие мун вокьизе, гъозул дур адаб-хӀурмат гьаби, гьелъул щибниги ургъел доб букӀинаро. Ай, гӀадамазда мунги вихьуларев, дуда гӀадамалги рихьуларев чиясе кутакаб биялъул ихласалда букӀине. Нилъер, к сожалению, гьеб букӀунароха. Нилъер лъазе кколеб буго гьанисан, нилъер цо гъоб, нилъер лъечӀелъиха букӀине хӀаракат бахъизе кколеб букӀин. ولذلك قال آخر: كلما سقطت من عين الخلق عظمت في عين الحق ила. Мун гӀадамазул берзукь гьитӀинлъанагӀан, мун Аллагьасул берзукь кӀодолъулила. Ай, Аллагьас аскӀов. ГӀадамаз аскӀов мун хӀакъирлъанагӀан, гьаб жо бичӀчӀизе ккола битӀун. Масалалъе босун, цо чи цӀогьорданани, гӀадамазул бадиб берзукь хӀакъирлъулари? Ятуни цо чияс гъоб наркотикал рищул нилъеда цо чияс лъанани, нилъев хӀакъирлъула. Гьеб магӀна гуро гьалъул бугеб. Нилъеца гьабизе бегьуларо Аллагьасе гӀасилъулел гӀамалал, иллатун гӀадамаз бадиб хӀакъирлъулел. Гьалъул магӀна буго, цо гӀадамазда вихьичӀун, рагӀичӀогун, цо гӀадамаца гьадин цо къар гьабичӀун толел чи вукӀунарищха, чанги чи рукӀуна гьедин. Гьел чагӀазе бигьалъулел ихлас гьабизе. Гьезул гӀадамазул берзукь мун гьитӀинлъанагӀан, Аллагьасул берзукь кӀодолъул вукӀунила. ГӀадамазул берзукь мун кӀодолъанагӀан, Аллагьасул берзукь мун гьитӀинлъул вукӀунила, цинги вас, يعني مع ملاحظتهم ومراقبتهم. Амма дуда гъоб гъозул кӀодолъи дуда бихьулеб бугониха. Масалалъе, нилъер машайихзабаз мисал бачани, машайихзабаз зал нилъер гьаб халкъалъул кӀодо гьарула гъол, гьаруларищха, амма эзие гьелъул щибни ургъел букӀунаро. Гьелъул гьел я чӀухӀуларо, я гьезул гӀамал кӀодолъуларо, я гьез гьелдасан пайда босизе лъугьунаро. Гьел чагӀи руго Аллагьас тӀамун руго гӀадамал гъол кӀодо гьаризе. Нилъ росани, бокьаращи нилъер гьанчи, цо дагьаниги гӀадамаца уважение гьабизе лъугьани, нилъ гьелдаса рохула. Нилъеца гьелъицинги жиги уважение цӀикӀкӀун гьабизе хӀаракат бахъула, цо берцин рихьизе рукӀине, ретӀа-къай лъикӀ гьабизе, цинги кӀалъай-кӀалъай берцин гьабизе, кӀиго батӀияб жо буго. والحاصل لا يمكن الخروج من النفس والتخلص من دقائق الرياء من غير شيخ أبدا، والله تعالى أعلم. ХӀасил гьабулеб буго гьас, нилъее цинги кигӀан нилъ рортанхъаниги, устарасул бер балагьи гьечӀонани, устарасул нилъер ракӀалда гьабулеб цинги таважжугьги гьечӀони, гьесул рекӀелъул асарги гьечӀонани, нилъехъе рияласан хвасарлъун бажаруларила, шайих къварагӀунила. Шайихасул балагьиялъ, гьесул сухӀбаталъ, гьесул цин тӀадкъараб аврадаса нилъее кумек гьабулила, цо гьаб ихласалъулъ цо данниги цере туркӀизе, рияласа нилъ дагьал цӀикӀкӀун хвасарлъизе. Аллагьас нилъее кьеги рияласан рацӀцӀалъиги, ихласалъулъ камиллъиги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьас машайихзабазул адабги гьабизе, гьез цӀакъал аврадаги тӀуразе, цинги гьезулъ, цинги хӀуснул занну, кутакаб игӀтикъадги щулалъизе, рукьги цӀикӀкӀине. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.